Ja palun 3 minutit lisaks. 3 minutit ikka lisaks. Aitäh, lugupeetud asespiiker, head kolleegid, minister. Ei saa kuskilt otsast tõdeda, et meil siin Riigikogus nüüd toimub mingisugune tohutu sisuline hea debatt riigieelarve teemal. Kvaliteet oli kehva. Meil on olnud ennem ka rahandusministri ametit pidava palka võtvad inimeste hulgas selliseid, kes rahandusest suurt midagi aru ei saa, aga nii kidakeelsed ei ole nad veel siin puldis olnud. Minister ei suuda või ei taha vastata ju ühelegi sisulisele küsimusele, ei ole võimeline vormilistest asjadest selgitusi andma ja tegelikult ei ole võimeline ka selgitama valitsuse poliitikaid. Selle asemel kuuleme küll mingid lennukaid loosungid küsijate suhtes süüdistusi Vene lembuses olukorras, kus tema enda erakonna esinaine on kõige entusiastlikum Vene sõber Eesti poliitika koorekihis üldse, teenides seal koos oma abikasaga raha. Ma imestan, et ikka veel seda joru ajate. See on nii hale, aga noh, kogu teie valitsus on hale. Mõned teemad, mis lihtsalt sellel arutelul minu mõelest tuleb üle korrata ja miks me ka teeme ettepanekus eelnõu esimesel lugemist tagasi lükata. Sain vastuse, teise korra küsimuse peale sain vastuse, et jaa, see võlg, mida Euroopa Komisjon kokku kühveldab Brüsselis, ei ole liikmesriikide võlakoormuse sisse arvutatud, kuigi see suurendab Eesti võlga 5% võrra kohe. Kui me selle arvutaksime sinna sisse ehk lisaks Eestile juba tänase päeva seisuga miljardi kohe võlga juurde ja kahe aastase prognoosi järel juba 2 miljardit võlga juurde, ehk kes selle võla ikka tagasi maksab, juur ikka liikmesriigid maksavad tagasi, vaevalt, et Euroopa Keskpank. See on miljard, eks ju, praeguses seisus juba miljard, mida meile ei näidata ja siis meil toimub mingisugune loosungite loopimine sellest, kuidas vähendatakse laenamist ja mõeldakse tasakaalus eelarve poole liikumisele ja tegeletakse vastutustundliku rahapoliitika. Mida me siin Eestis vastutustundliku rahapoliitikaga teeme, kui Brüssel laenab meie eest ja meid sunnitakse pärast seda maksmist, tagasi maksmist tegema miljardeid. Ei tundu ju ratsionaalne tegevus isegi mitte. Siis loomulikult mingisugune ma muidugi imestan, reformierakondlaste võime enese müüti ise uskuda on kõike hõlmab. Räägitakse midagi sellest, kuidas varasevad valitsused on Eesti ajanud auku, eelarve auku, võlakeerisesse. Vastab ju tõele. Kaja Kallas on olnud nüüd 3 valitsuse juht Eestis viimased peaaegu 3 aastat ja selle viimase 3 aasta jooksul on Eestis siis avaliku sektori võlg kasvanud 5,8 miljardi võrra. Laias laastus on peaaegu 2-kordistunud selle aja jooksul Eesti võlakoormus, peaaegu. Ja siin ei ole seda eurovõlga sees. Arvestame sellega, eks seda miljardit, mis nad praegu juba on teinud. Esimene asi, mis kui Kaja Kallas võimule sai, keevitati eelmise valitsuse poolt vastuvõetud eelarvele kulusid juurde 640 miljonit. Ja siis räägitakse midagi sellest, kuidas küll on koledad hirmsad valitsused varem olnud. On küll. Iga viimane, kui Kaja Kallase juhitud valitsus on olnud kole ja hirmus ja tekitab siin lastu tuld ja laenu raha ja jätab lapselastele meil tohutud võlad. Muidugi on. Aga probleemi iva on milles? Probleemi iva on selles, kus hakkas halvaks minema. Ei ole mõtet rääkida sellest, et see on veel eriti rumal on rääkida sellest, et kas laenamine või võlg või midagi sellist on hea või halb. See ei maksa mitte midagi. Küsida tuleb seda, kas me laename ja võtame võlgu õigete asjade jaoks või mitte. Eks? Kui me ehitaksime selle eest teid, mitte Rail Balticut palun, eks? Mis on maha visatud raha, vaid me ehitaksime päriselt valmis need 4-realised teed, mida me oleme lubanud Brüsselile, et me ehitame ja millest me hakkame saame väga suuri trahve, kui me ei ehita. Palju suuremad kui tsensuuriseaduse mitte vastuvõtmise puhul. Kui me ehitaksime teid, kui me teeksime Saarema silla, kui me ehitaksime tuumajaama, kui me viaksime korraliku kiire interneti mööda Eestit laiali, siis sinna on mõtet raha panna.
Praeguses julgeolekuolukorras on mõtet teha ära ka need julgeolekuinvesteeringud, mille vastu Reformierakond on kõigi 20 valitsusaasta jooksul künte ja hammastega võidelnud. Jah, tuleb ära teha, aga see on ühekordne investeering. Aga meil ei arutata seda, et milleks raha tegelikult siis peaks ja milleks ei peaks laenama. Ja just selle arulageda mõtetu loosungliku idee või ajukrambi tõttu 21. aasta sügisel keerati tuksi kõik. Kui räägiti meile nõretavate loosungitega jälle sellest, kuidas ei saa riigieelarvest toetada energiakriisis, ei ettevõtteid, majandusi, tööturgu, mitte midagi, kõik pead ise hakkama saama, sest riigieelarvet ei tohi lõhkeada, ei tohi miinuses saada. Tulemus on mis? Tulemus on see, et Eesti majandus kõigepealt pöörati tohutu inflatsiooni raja peale, selle inflatsiooni tagajärjel Eesti ettevõtetel kukkus kokku konkurentsivõime välisturgudel, kadus ära Eesti inimeste ostuvõime ja siin me nüüd oleme 6. kvartalit järjest süvenevas majanduskriisis. Mille tagajärjeks on, mis kallid sõbrad, kes te eelarve tasakaalu tagajate? Eelarve kriis! Sest kui te majanduse tuksi keerate, siis ju maksud ei laeku enam. Ja kuidas te lahendate seda tuksis majandust? Ikka veel keerate veel sellele uppuvale, viskate veel ühe suure ala siis ülle. Võtke, siin on järgmised maksutõusud, ujuge nüüd. See, mida te täna teete selle eelarvega, mida te teete selle eelarvega kooskäivate maksutõusudega, on ju majanduse veel suurem hukkaajamine. See on Eesti inimeste vaeseks tegemine, see on Eesti ettevõtete pankrotiajamine ja see on juba näeme, juba kerib tööturuduksi keeramine. Töötus hakkab kasvama, Eesti inimesed paisatakse vaesusse. Loomulikult hakkab seal tulema ka veel suurem eelarve auk. Loomulikult. Kõik me ju näeme seda ette, nii nagu me 21. aasta sügisel nägime seda ette. Nii et muidugi tuleb takistada sellise eelarve vastuvõtmist, muidugi tuleb takistada sellise Eesti inimesi vaeseks tegeva valitsuse tegemist ja ka see jutt, mida meil siin räägitakse, et riigikogu peab saama tööd teha. Ei, kallid sõbrad, riigikogu, mis võtab vastu perversseid seadusi ja riigikogu, mis teeb Eesti inimesi vaeseks, riigikogu, mis ajab Eesti ettevõtted pankrotti ja riigikogu, mis tekitab Eestis süvenevat eelarvekriisi, ei pea saama tööd teha. Mida vähem töötab, seda parem. Nii et loomulikult me takistame selle eelarve ja selle eelarvega koos käivate teiste seaduste vastuvõtmist, sest nii kaitseme me Eesti inimesi Kaja Kallase horror show nimelise valitsuse tegevuse eest. Tulebki takistada. Me teeme sellega head Eestile. Nii et loomulikult me teeme ettepaneku see eelnõu tagasi lükata esimesel lugemisel.